Haleluya, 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 amen. UJesu uthi, Jesu o re, those who receive you lava va receive me, amukelaka va amukela mina, and he who receives me na lava amukelaka mina receive he who has called me. va amukela loyi a nga ni vitana mina. The reason abazalwane namhlanje Reason ya ku vazalwana they namuntlha don't have the authority, a va na wona matimba, it is because they don't understand the higher authority. hi ku a va twisisi matimba lama nga le henhla. Vela kunabantu abalandela uNkulunkulu, Vele ku na vanhu lava landzelaka but kuba Xikwembu, nabantu abalandela inceku kambe ku na lava va landzelaka who is a called by Christ. loyi a nga vitaniwa hi Kristu. Amen. Angithi bazalwane, uSathane sometimes angashaya ngokuthi athandaze kahle. Sathani sometimes a nga yiba hi ku hina hi khongeli kahle, Akayibi ku ayikhongeli so. a nga swi shayi ngokuthi a swi thandazi kahle, Mara ibhela mhaka ya order. kodwa swi shayela into ya order. Once we fail order, Once si fail order, yila sithola khona. hi laha yi kumaka kona. Hallelujah. Hallelujah. We've been talking about this subject. Hi khale na se hi vulavula hi nhlokomhaka leyiwani. When Jesus was walking on the seashore, Loko hosi Yesu a famba ehenhla ka mati, Matthew chapter 9, Matewu 9, uthola uMatthew i kuma Matewu, uthi follow me. i ku ni landzeli. Akazange athi follow uNkulunkulu, A nga zangi a ku landzela Xikwembu, because we cannot be a witness of God. hi ku a yi nge swi koti ku tivonela Xikwembu. God never came to this earth and died Xikwembu for a xi you. se tshama xi ta emisaveni xi ta ku Ngoba fela. ukufakaza, ufakaza ngento uyibonile uyaziyo. Hi ku vumbhoni i nyika vumbhoni hi leswi i nga swi So vona i if you tlhela are i a swi witness tiva. of God, Se loko ku ri i mbhoni ya Xikwembu, have you ever seen God? i nga tshama i vona Xikwembu xa. We are the witness of Christ Hina hi timbhoni ta Kreste. because Jesus lived on this Hi ku earth hosi Yesu i hanyile ka misava 33 and a half years. ka malembe ya 33 na half. So we testify about him. So hi nyika vumbhoni hi yena. John says, the one who's speaking is the one who's testifying about him. Johana i ri loyi a vulaka hi loyi a nyikaka vumbhoni hi yena. Hallelujah. There are those who are called to follow Christ, Ku na lava nga vitaneliwa ku va landzela Kriste, and there are those who are called to follow those who are called by Christ. ku na lava nga vitaneliwa ku ri va ta landzela lava nga vitaniwa hi There Kriste, are those who are called to lead, ku na lava nga vitaneliwa ku ri va ta and there lead, are those who are called to be led. ku na lava nga vitaneliwa ku ri va ta landzela lava nga le Moses was vuriseni. called to lead. Moses a vitaniwa ku ri a ta va murisi. Aaron, Miriam, and Joshua, Hur, Aaron, Miriam, Joshua na they were Hur called to follow a va Moses. vitaniwa ku va ta landzela Moses. Whenever God wanted to speak, Loko Xikwembu a xi lave ku He vulavula, never spoke to Aaron, a xi zangi xi vulavula na Aaron, but was speaking to Moses. kambe xi vulavula na Moses. Hallelujah. Ene Xikwembu loko xi va vitana, Ende uNkulunkulu va nga va biza, xi va vitana va na swihoxo. u va biza va na hi ma mistakes. Moses, Moses, before he started a ministry, before a qala i-ministry, he became a murderer. bekangumbulali. U dlaye mu-Egypt. U bulale umu-Egypt. Aaron Aaron a nga dlayanga munhu. a nga bulalanga munhu. Miriam Mariam a nga dlayanga munhu. a nga bulalanga munhu. But God Kodwa uNkulunkulu decided wa decide to call ukuthi abize Moses. Mose. Hallelujah. Sometimes God's ways is so confusing. Ngesinye isikhathi indlela zikaNkulunkulu ziyacakekisa. Because Xikwembu xi ta vona vanhu va kahle, Ngoba uNkulunkulu uzobona abantu aba-right, mara xi nga khethi vona. kodwa angabakhethi. And the Bible says he chose the wicked, the wicked, the weak. Iye ayachuza labo endla swo biha. Hallelujah. So, and he poured the anointing upon them. Ivi a chela a ntoto wa yena ehenhla ka vona. Amen. So, if you are called to lead, So loko ku i vitaneliwe ku ri i ta va emurhangeri, you need to have a courage. I fanele i va na courage. Because even if you are called by God, Because na loko i vitaniwe hi you Xikwembu, are anointed, highly anointed. Ugcotshiwe, ugcotshwe kakhulu ngamandla. If you do not have a courage, Ma ungenaso isibindi, you will die. Uzofa. You will leave the ministry. Uzoyishiya So you iministry. need the courage. So uyadinga ukuthi ube ne-courage. Every call, Lonke it needs ubizo a courage. ludinga ukuthi umuntu abe Whether you nesibindi. are a supervisor at Noma work, uyi-supervisor emsebenzini, it's a call. Ubizo. You are a businessman, Uyi-businessman, it's a call. Ubizo. So you need the courage. So udinga isibindi. Many people Bantu abaningi who were called by God, laba bebizwe nguNkulunkulu, they passed the test. Baphasile i-test. Hallelujah. Job, Job he passed the test of pains in his body. Waphasa ipain yokuzwisa ubuhlungu emzimbeni wakhe. Miri wa yena wu biwe hi swilondza, Umzimba wakhe wawushawe but yet unelonda, he passed the test. Kodwa waphasa leyo test. Ku ni vanhu Khona abantu lava hi ku vabya katsongo, laba ngokugula kancane, u ta va kuma se va tsemeleliwe hi tirhesa. Uyothola ukuthi sebasikelelwe They ngamalele, forsake the church bayasishiya nebandla because of pains. Ngenxa yamapain. But Job, Kodwa uJob he passed the test. Waphasa itest. He had a call Wayenobizo, to lead. Ubizo lokuthi abe yileader. Hallelujah. If you are called by God, Mawubizwe nguNkulunkulu, prayer and fasting, ukuthandaza nokuzila ukudla, it's your nature. Inhlobo yakho You yilokho don't oyikho. pray Awuthandazi and fast. uzigcitshe ukudla. Lokhu ba announce la. Beba announce la. But it become your habit. Kodwa kuba yinjwayelo. Because you cannot lead the people who are not fasting Ngoba and awukwazi praying. ukuthi Na wena ungafasti, awukwazi ukuthi ungakhongeli. ulide abantu abathandazayo bezigcitshe ukudla nawe You cannot ungafasti. lead the prayerless people. Angeke uze ukwazi ukuthi ulide Na wena abantu awukhongeli. abathandazayo, nawe ungathandazi. Because most of the people, they don't pray. Ngoba abantu abaningi abathandazi. If you want to see those who are praying, come on Tuesday. And Bafuna then you ukubona take the laba notes their names. abathandazayo, iza ngo-Tuesday. Utata teka mavito. Uzothatha amagama. So utangibyela ku ri la kerekeni ku khongela vanhu vangaki. Bese uyangitshela ukuthi la nkonzweni abantu abangaki abathandazayo. Prayer Mthandazo yi ta ku endla ku ri na la swi tikaka kona, uzokwenza ukuthi nala kunzima khona, wo tikuma u humile. Wena uzithole udlulile. Swi endliwa hi xikhongelo sweswo. Kwenziwa ngumthandazo lokho. Hallelujah. Hallelujah. You need to be anointed. Kwamele ube ugcwalise ngogcobo. As Christ has called me, Njengoba uKristu engibizile, he has to anoint me. Bekumele ukuthi angigcobe. You cannot lead the people without anointing. Awukwazi ukuthi ungalida abantu ungagcotshwanga. Because the Bible says, the anointing of the Lord breaks the yoke. Ngoba iBhayibheli ithi ugcobo lukaNkulunkulu liyaphula amayoke. Luke 4 verse 18. Luka 4 verse 18. Jesus says, Jesu uthi, the anointing of the Lord is upon me, ugcobo lukaNkulunkulu lungaphezu for kwami, he has sent me ngoba ungithumile to preach the gospel to ukuthi the poor, ngiyoshumayela igospel kwabantu abahluphekile, to set the captives free. Ukuthi ngiyokhulula abantu ababoshiwe. Moses was anointed Moses beka anointed and he was trained. Futhi kuye That is waqeqeshwa. why that anointing Yingakho leyo anointing released the people, the Israelites, from the land of Egypt. Ithusha abana baka-Israelites e-Egypt. So every person's life, So avutomi bya munhu un'wana na you un'wana, need the anointed person swi lava i va na munhu loyi a nga na ntoto, that will break the yoke. Loyi a nga ta tshunxa the yoke. Hallelujah. Hallelujah. Acts chapter 10, verse 38. Acts chapter 10 verse 38. The Bible says, Bibele yi ri, how God anointed Christ hi ndlela leyi Xikwembu xi nga tota to Kreste go all over and do the good work. ku ri a famba a ndhawu hinkwayo a ya endla ntirho wa You kahle. need anointing to do the good work. I need-a e anointing a ntoto ku ri i ya endla ntirho wa kahle. The book of Acts chapter 6, Buku ra Acts chapter 6. When the people started to complain, Loko vanhu va sungula ku ku ri complain hina a ha dyi kahle la. Ukuthi thina sisadli kahle la. The apostle said, Muapostoli i "Choose among you chuza eka n'wina seven people vanhu lava nga 7 who are full of the Holy Spirit." lava nga tatiwa hi moya kwetsima Ku ri va ta yima akhixini. ukuthi bazoma ekhishini. Loko kereke yo va na madikoni ya ku kala ma nga totiwanga, Ibandla malizoba namadikhoni loko ko sweka vanhu va ku kala va nga na ntoto, makungapheka abantu after abangenabo that conference ku ni vanhu va nga ta tsukula kereke. Abantu emva kwaleyo conference kunabantu abazoyeka isonto. Hikuva lava sweka a va anointed. Ngoba laba bebepheka abanalo. So hi lava vanhu va ku totiwa le mabotweni. So sifuna abantu abagcotshiwe Hayi nasemabhodweni. ntsena va ku kota ku sweka. Hayi kuphela laba abakwazi ukupheka. Haleluya, haleluya, haleluya. So David, he was anointed to lead. David a totiwe ku ri a ta va murhangeri. So every leader, So murhangeri un'wana na un'wana, every anointed leader, murhangeri un'wana na un'wana a he nga needs totiwa a followers. i fane a va na lava n'wi He landzelaka. need the bad followers. I need-a vanhu lava nga ta mu va nga ta mu landzela va ku a va kahle. I need-a vanhu va ku va ta mu landzela lava kalaka va nga ri kahle. If the church Loko kereke lack the bad followers, i kala vanhu lava ku a va kahle va landzeli, that church is not of Jesus. Kereke yeleyo a hi ya Xikwembu. We need the bad followers Hi need-a ti-bad followers so that won't have a rest to relax, ku ri hi nga vi na ku but will hi always relaxa kambe fast and pray. hi ta tshama hi titsona swakudya hi khongela. You need the people that will discourage you. Mi need-a vanhu lava nga ta mi heta matimba. If you lack those people, Loko ho ka u nga na vanhu vo tano, you won't go far. a wu nge yi kule. You need the people that will laugh at you. I need-a vanhu lava nga ta ku You need hleka. the people that will undermine you. I need-a vanhu lava nga ta ku langutisele hansi. Therefore, it will shape you to prayer. Sweswo swi ta ku endla ku i It tshama will shape your xikhongelweni. prayer. Swi ta shape a xikhongelo xa wena. Hallelujah. You also need the good follower. I need-a valandzeli va kahle. You need the wise follower. I need-a valandzeli lava nga na So vutlhari. every church, Kereke yin'wana na it's a yin'wana must i to must have the good follower. ku ri i va na vanhu va kahle lava nga ta ku And landzela. in followers, Ene eka vanhu lava landzelaka there are wise followers ku na lava nga na vutlhari. and then there are blind followers. Ene ku na lava ku a va voni. A blind follower, E follower kumbe mulandzeli loyi a loko nga ku ka yena a hi humi la, a hi fambi under ya khongela ka ndhawu yo karhi, u landzela because the blood Mawuthi follower. kuye asiphumela siyothandaza kwenye indawo uyakulandela ngoba uvaleka amehlo. It's a blind follower. Umuntu olandelayo uvaleka amehlo. The church of Moses, Ibandla he likaMoses had a blind follower. bebene ama-followers noma Loko va ri karhi va famba. abalandeli Loko va ri karhi va famba, Bebelokhu behamba. vanhu a va famba hi ku sala ndzhaku Abantu bebehamba ngokulandela emuva. until Moses commanded Until Joshua Akhomanda to uJoshua go and fight Amalekites. ukuthi ayolwa nama-Amaleki. Hallelujah. Hallelujah. So we need those types of people. So sidinga abantu abafana nalabo. The wise follower. Abalandeli Who don't, they abahlakaniphile. don't need to be told, Laba baku abaze balaba kubajaliwa. but they know what to do. Kambe va swi tiva ku ri i They are yini like va the faneleke va children swi of endla. Issachar. Va fana na vana va They Isaka. knew, they understood the seasons. Va twisise season. Hallelujah. Hallelujah. Atwanana ne bazalwane. Siyazwana ngithi bazalwane. Last vulavule mhaka ku a n'wana, a good follower. Last sikhulume ngendaba yokuthi umlandeli omuhle Umbona hi ku i kula responsibility. umbona ngoba ukhula athathe responsibility. He knows what to do. Uyazi ukuthi yini ekumele ayenze. Hallelujah. Amen. They came to Elisha. Bese ku-Elijah. And they said to him, Bese bathi kuye, "Ndhawu leyi hi tshamaka ka yona se yitsongo. Indawo lesihlala kuyo seyincane. Let us build." Sakhe. Hallelujah. It is my prayer I xikhongelo xa mina that might have such followers. Ku ri ni va na valandzeli va ku fana na valavo. Hallelujah. Hallelujah. When God called a leader, Loko Xikwembu xi vitana a murhangeri, he anointed that leader. I wa xi tota. Therefore, the followers And then valandzeli va that will kona serve him or her, lava nga ta tirha ehansi ka they yena will catch the anointing through him. Va ta kuma a ntoto lowu ya eka yena. God anointed Moses Xikwembu xi tote Moses and told Moses to call 70 of them. Ivi a byela Moses ku ri a ya landza And he va said, "I will take that spirit that is upon you." Ivi a ku ni ta teka moya wolowo nga le ka wena. In other words, Hi marito I'm man'wanyana, not going to take a new or fresh anointing, a ni nga ta teka a but I will use the same anointing kambe that ni ta is tirhisa upon you. ntoto woluya And then I will give it to them. And then ni ta wu nyiketa And it was vona. Only two people out of 70 And a ku ri vanhu vambirhi eka who 70 stayed in the tent. Lava nga tshama endzeni ka tende. Medad and Meldad. Medadi na Meldadi. And then Joshua became And then jealous of them. Joshua ize a nga va tsakeli. A ku lava va profeta. A thi lava va ya Se Moses profeta. a nga ta tsakela leswi nga ku Moses ngo athi profeta. bengizojabulela lokho ukuthi sonke siprofete. But a 68 hinkwayo a va yi kumanga a ntoto lowu ka Moses. They were anointed Abatholanga lokhu kugcoba kuMoses kodwa but were not bebegcotshiwe. Activated to 68 people. Kodwa bebangekho activated ukufika ku-68 Mara abantu. ntoto va wu kumile Kodwa hinkwayo. ugcobo bonke bamtholile. Mara swi ya hileswaku i va mani lava tshamaka atempeleni. Kodwa kugcine ngokuthi ababani abahlala etempeleni. That the only two Abantu ababili who received that anointing. Ebebamukela i-anointing. Hallelujah. Hallelujah. Because there's a tricks in following. Ngoba kunama-tricks ekulandeleni. Some, they will follow very well. Van'wanyani va ta landzela kahle. Because most of the servants of God, Hi ku a ti-servants ta Xikwembu to tala they start very well. Va sungula kahle. Mara loko se va ya makumu, loko se va ya makumu, O kodwa bebefika ekugcineni va sungula ku ve ni ingaku ku na ti-challenges nyana. Baqala ngokuthi ngathi kunama-challenges njamani. So, as a follower, you must pass that test So tanihi mulandzeli i fane i pasa test leyiwani to catch the anointing, to catch the mantle. Ku ri i kuma entoto. Not all the sons of the prophets who catch the mantle of Elijah, A hi vana va vaprofeta hinkwavo lava nga khoma but only one Elijah. Who served Elijah. Kambe i wun'we loyi a tirhela Elijah. Even though Elijah didn't end well, Na loko Elijah swi nga helangi kahle because at time, hi ku minkarhi yin'wanyana he vitane 850 of u prophets. bize abaprofeta awu-800 He called the fire wabiza umlilo and aduma tikweni. Bese waduma ezweni. But at the end, Kodwa ekugcineni i tsutsuma voice ra wansati wa ku ne ku n'wi tiva a nga n'wi tivi. Wagijima wabaleka ivoyisi yowesifazane ongamazi nokumazi. So Elisha, So Elijah loko a langutise a ku feyila ka Elijah, bekabheke ukufela kuka-Elijah leswaku baba wa mina i ukuthi tsutsume wansati ubaba ubaleke umfazi a umfazi ta va nga yi kumanga a double portion. Bengeke aze ayithole i-double portion. Every time Ngaso sonke isikhathi when the prophet uma or a umprofeti senior prophet or umprofeti or a father or papa is about to depart from earth, loko se atafa that's where a test begins. Hi la a ku ringiwa ku sungulaka kona. Noah, Noah he worked very well. I tirhe kahle swinene. 120 years. 120 years. He was working very well. A tirhe kahle. He preached powerfully. A xumayela But kahle. at the end, Kambe makumu va n'wi kumesa dakwini va mu thola sekadakwini a ri munhu. Enghuni. And therefore, one of his sons And then wamunye wamadodana wakhe a sungula ku n'wi hleva. Bese waqala He wamhleba. failed the test. Bese wafeyila itest. A tswala vana va ntima. Bese wathola Va abantwana ku tshamela ku abamnyama. hlekana. Abahlala bahlekana. Loko divorciwa va ku hleka. Ma udivorce bayakuhleka. Heleriwa hi ntirho va ku hleka. Helelwa ngumsebenzi. Sungula business uwa Uqala bokuhleka. ibhizinisi uyawa, bayakuhleka. Because ihleke bawa yena. Ngoba uhleka uba kwakhe. Nanyamuntlha Nanamhlanje hahlekanani. Sisahlekana. Hallelujah. But Noah, Kodwa he started very well. Mara nga hetanga kahle. Kodwa akagcinanga kahle. So la nga hetiki ko kahle. So la angagcini kahle khona. Hi laha a test yi sungulaka kona. Yila i-test iqala khona. It was only two who passed the test. Abaphase i-test. That is why Ingakho we a wu swi lavi ku tirha ka munhu wa ntima, u lava ku tirha ka voho vavalungu. Awufuni ukusebenza emuntwini omnyama, ufuna ukusebenzela umlungu. Your education, your academic depends on the white people. Imfundo yakho or ku dyondzeka ka wena ku rilaya eka a vanhu va ku tshuka. A munhu wa ntima ka manji u endli masters mara la ku tirha ka mulungu. Umuntu omnyama kamanje ukuthi abe nama-masters kodwa uyosebenzela umlungu. Hallelujah. Because our grandfather loved his father. Ngoba umkhulu wethu uthande ubaba wakhe. So when you follow a servant of God, So mawulandela umgqosho kaNkulunkulu, when a servant of God is called, is anointed, he carries the authority. Uma umgqosho kaNkulunkulu ebiziwe egcotshiwe uthwala amandla. Your parents carry the authority. Abazali bakho bathwele igunya. Hambiloko papa wena ri xidakwa a ri xidakwa ri komkeki. Noma ubaba wakho ayisidakwa komkeki. But they carry the anointing. Kodwa usethwele They ugcobo. carry the what we call authority. Bathwele igunya. Dyondzeka umhleka. Fundeka And umhleka. see how your life are going to end. Bese uyabona ukuthi impilo yakho izophela kanjani. Hallelujah. Loko ku wa loya. Mawuthi uyaloya. Mara i tshame na we 9 months a khwiri. Uhlale nawe 9 months. A nga ku loyi la for 9 months. La for 9 months. Se u huma. Bese uphuma. A ku faka mapampers. Bese akufaka ipampers. A ku yisa xikolweni. Bese akuyisa esikolweni. Loko se u tirha u teka. Mase usebenza bese uthatha. Se wa loya. Bese Mara nga ku loyanga 9 months Kodwa a khwirini ra yena. 9 months. Se i loya leswi we u tirhaka. Bese uloya manje ngoba wena Watch your life. How it's going to end. Because your parents carry the anointing. Umzali wakho uthwele i-anointing. When your parents fight, Umzali wakho mabalwa. awungeni unyima na mhaka wa wena. Awungeni ume no. Or uyima na baba wa wena. Or nobaba wakho. It is their choice. I-choice Let them yabo. fight. Bayeke balwe. A swi ku lavi wena. Akufuni. But when your brothers and your sisters fight your parents, even if your parents are wrong, stand with your parents. No, ababhuti wakho nabosisi wakho mabalwa nabazali bakho noma be-wrong ima nabazali Because bakho. they have the authority. Ngoba banegunya. Bazalwane, it does not a swi hi ku who is right, who is wrong. Akuyi ngokuthi ubani o-wrong ubani o-right. Swi ya hi ku who stand with authority. Kuya ngokuthi ubani oma negunya. Sometimes leswi va hehlaka hi swona a vanhu, they are right. Ngesikhathi lokho abahleka thina ngakho ba-right. But kuya ngokuthi wena uma ne-authority or uya uma ne-majority na. So swi ya hi ku wena i yima na authority kumbe i yima na vanhu. A ni ku loko Yesu va n'wi hehla va te ka yena we i te i ta va ri wena u te u ta diliza tempele ya Solomoni in a single day and then you uJesu rebuild it babamhleka bathi within 3 wena days. Uthe wena uzodiliza ithempeli likaSolomoni ngelanga elilodwa uphinde ulakhe ngamalanga awu-3. A va hemba. Bebecomba amanga la. They were true. Bebekhuluma. I vurile Yesu. Ukhulumile uJesu. But now, are you going to stand with the majority ya Vafarisi or are you going to stand with the authority? So wena uzoma ne-majority yabafarisi or yabafarisi or uzoma ne-majority? Hallelujah. I onhe a tradition a hanyisa vanhu hi Sunday. Umashe i-tradition waphilisa abantu ngeSunday. It was against the law. Bekungekho emthethweni. But who do you stand with? Kodwa uma nobani? We stand with Christ. Ngiba noKristu. Ku ri vanhu va n'wi hehla va ku yini, I don't care. Abantu bahlekisa ngayo bathi But I will still stand with you. Kodwa ngizoma naye. Because you have authority, higher Ngoba authority. unamandla angaphezulu. Leswi endlaka ku ri kereke ya nyamuntlha yi nga hluli, it is because they don't understand the authority. Lingabi namandla ukuthi abazwisisi igunya. Yesu i kuma wanuna a uJesu vabyeriwaka. Uthola indoda egulelwayo. Swi fanele a famba na yena. Kufanele ukuthi ahambe naye. Se a ku lwa wanuna loyi. Bese athi lo wendoda. Even if you don't go with me, Noma ungahambi nami. I'm a man of authority. Ngiyindoda I understand the authority. Ngizwisisa igunya. Send the word. Thumela izwi. Yesu akazeza ni vona a ripfumelo a Israyele ra ku fana nuna loyi. UJesu athi angikaze ngabona ukukholwa e-Israyeli okufana nale ndoda. That is why ku na swiyimo a wu nge koti ku swi hlula because ya ku ka u nga twisisi a authority. Ngoba awazi igunya. Hallelujah. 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 So we must understand the authority. So kwamele sizwisise igunya. The sons of the prophets, Abantwana babaprofeti abaya ka Elisha. bebaya ku-Elisha. But hey, phela, your master shall be taken away. Bathi phela umaster wakho uzothathwa. Sakaya miyelani wena. Athi thulani nina. He kept on following. Walokhu elandela. Hallelujah. Hallelujah. At the end Ekugcineni of the life of a prophet, ekugcineni kwempilo that's yomprofeti where people start to fail. yila bantu baqala ukufeyila noma baphasi. Loko za u vona a bava na u tsaka, Mawubona ubaba aqala ukuba nethemba, u n'wi vona ku ri kusuhani ku famba. Be careful. umbone ukuthi lo sewuzohamba lo iyashaya. You are about to miss something. Khona into ezokulahlekela. Hi ku tshika i nga ku phakeli swoho a hlundzuka u tiva ku ri a govo ri fambile. Loko u tshika u nga n'wi phakeli kahle swakudya, Oh, ma ungamphakeli kahle ukudla, u zo kwata, uze ukwata, a govo ri fambile. Antoto ufambile. Most of the time, Isikhathini esiningi, when the fathers or the prophets are about to depart, abobaba noma abaprofethi bebefikelwe isikhathi sokuthi bahambe, that's where there is a tricks. Yila kuba nama-tricks khona. Isaac, Isaka when he was old, mesekhulile, he called Esau ubize u-Isu and said, "Bring me a stew so that I might bless you." Wathi nginikeze isitew so that ngikwazi ukuthi ngibusise. Hallelujah. He was about to depart. Bekesezohamba. Jacob, Jacob he called his 12 sons wabiza abantwana bakhe and abayi-12 said, "Sit around wathi hlalani and kanje tell, so that Jacob might tell you what is about to happen." ukuthi uJakoba azonitshela lokho And he released the curse to Reuben. Bese waqalekisa uRuben. Hi mhaka ku Reuben a mi tekele nyandzi ya yena. Ngenxa yokuthi uRuben wayemthathela isingane So he sakhe. received a curse. Bese wathola isiqalekiso. So your father So ubaba wakho has a power to release unamandla a curse and a blessing. wokuthi arelease i-curse noma i-blessing. Every anointed man, anointed woman of God, Wonke indoda noma umfazi they have ogcotshiwe the power to speak a blessing okhuluma and to speak a curse. isibusiso nokukhuluma isiqalekiso. Hallelujah. Hallelujah. So a good follower So umlandeli will omuhle catch the mantle of the uzobamba servants of God. imantle yamadoda kaNkulunkulu agcotshiwe. Hallelujah. Hallelujah. Let us read the book of 2 Samuel, Asifundeni kuSamuel wabosithuba chapter 7. Chapter 7. It's a life of David. Impilo kaDavid. David used mightily by God and was called to lead. uDavid wasebenzisa imantle kaNkulunkulu and beyebizelwe ukuthi azoba ileader. Hallelujah. Yes, chapter 7, verse 1. 2 Samuel chapter 7, verse 1. 2 Samuel chapter 7, verse 1. Yes. When King David dwelt in his house, and the Lord had given him rest from all God has given him what? A rest. Now, David, bazalwane, he was called by God. uDavide wayebizwe nguNkulunkulu. He was a fighter. Waye umuntu olwayo. Every time loko a tshamile a ehleketa ku ri a nga lwa kwihi. Sonke isikhathi makahlezi bekazibuza ukuthi ngingayolwa kuphi. So he was called to fight, Bekabizelwe ukuthi azolwa. but he was not called to build. Kodwa wayengabizelwanga ukuthi And azokwakha. then his son Solomon And uSolomon undodana wakhe was called to build. abitaneliwe. uNkulunkulu a ta ta To aka. build is an anointing. Ku aka i We ntoto. need the anointing to build. Hi fane hi va yo hi need anointing ku ri hi va hi kota ku aka. We are built by the Holy Spirit. Hi akiwa hi moya wo kwetsima. And we were supposed to build each other. Ene hi fanele hi akanana. A ku fanele hi endla swoleswo hi akanana. Kwakumele senze kanjalo sakhane. Ku ri loko munhu a vabya, Ukuthi umuntu makegula, u ga loko u ya ka Lesedi, uthi uma ungaya kuLesedi, xi nga u khongelelo hani. uzokuthandazela But uphile. instead, Kodwa va instead ta ka mfundhisi a nga kona. umfundisi akekho. And inkinga hi ku a ku na loyi a nga ka u khongelelaka. Ene inkinga ngoba akekho umuntu ozokuthandazela. So we're supposed to build each other. So bakumele siyakhane. Ku na swilo leswi kereke yi katekaka hi swona. Kunezinto lezenza ukuthi ibandla lisithole lisibusisekile. If we do it. Uma sikwenza. Because most of the time we learn but we don't do it. Ngoba esikhathini esiningi siyafunda. Most of the kodwa time asiyenzi. we have the knowledge of the word of God. Esikhathini esiningi sinalo ulwazi But we cannot do what the word of God are telling us to do. Kambe a yi nge endli leswi a rito ra Xikwembu ri hi byelaka ku hi fanele hi swi endla. Hallelujah. Hallelujah. So when God wants to bless you, So loko Xikwembu xi lava ku ku katekisa, He must find you doing something. xi fanele xi ku kuma ku va na xilo xo karhi i xi endlaka. Loko xi ta vitana va loko Hosi Yesu a ta vitana 12 disciples ya yena, Uma uJesu azobuza ama-disciples ayi-12, i va kume va endla something. I bathole benza something. And therefore he called them Ene wababiza and said, "Follow me. wathi I ngilandeleni, will make you a fishers of men." They were doing something. Ngizonenza abantu So in order for you to be blessed by God, So ukuthi there wena must be something that you are doing uNkulunkulu for kufanele Him. kube na something oyenzayo. Hallelujah. Hallelujah. Yamuntlha ni tsakela nga ku ni ko veka introduction ya ku ri Xikwembu xi nga ku katekisa njhani. Namhlanje ngijabulela ukuthi engathi ngabeka isihloko esithi uNkulunkulu angakubusisa kanjani. A foundation ya ku ri Xikwembu xi nga ku katekisa kanjhani. Isicelo sokuthi uNkulunkulu angakubusisa kanjani. Let us check where we are reading. Ta kombela mi dyondzela yona. Asifundeni la kumele sifunde khona. When King David dwelt in his house, Loko David a tshama andlwini ya yena ne? Yes, and the Mm. Lord had given him rest from Se all, Xikwembu David a ku ri munhu wa tinyimba ne? UDavide He didn't have a rest. bekanganako. So when God has given him a rest, So uNkulunkulu bakamnikeza sa hlale kahle sofeni ibi athama kahle asofeni andlwini ya yena. endlini yakhe. From all his surrounding enemies. Ka valala va yena hinkwavo lava va ri kona, mara David se a na rest ka valala. Kuzo zonke izitha zakhe kodwa uDavid bekane-rest kwizitha zakhe. It is my prayer Mthandazo wami that may the Lord God ukuthi uNkulunkulu gives you a rest angakunikeza ukuphumula from your enemies, ezitheni from the zakho, people who hate you, abantu from the abangakuthandi, people who undermine you, from the people who are speaking curse upon abantu you. ababulabulaka. May He give you a rest. Xikwembu a xi ku nyiki ekuwisa. Verse 2 says, The king said to Nathan the prophet, Se va bula ne. He had an advisor. Nathan was advisor of David. UNathani bekayi-advisor kaDavide. Leswi dlayaka mindyangu nyamuntlha Okubulala imizi namhlanje swi le ka ti-advisor ta wena. Kule kuma-advices wakho. I dwell in a house of cedar, but the ark of God dwells within curtains. Ma vona bazalwane, it is not bad ku loko na yindlu ya yikulu u vulavula leswaku mene na yindlu ya yikulu ene ni tshama kahle. Akukho bad uma unendlu enkulu ukuthi uthi mina nginendlu enkulu ene ngihlala kahle. Mara ku na vanhu lava chavaka ku vula swoleswo. Kodwa kunabantu abasaba ukukhuluma izinto Ana ezinjalo. ni nge va soli. And angeke ngibasole. Ku ni vanhu va ku loko va kume yindlu va kume whatsoever, they don't post. Kunabantu bakuthi noma bathole indlu noma yini abapost. And I can't blame them. And asibablame. But la David Kodwa David lana u ri mina ni tshama kahle uthi mina ngihlala kahle endlwini ya mina. endlini yami. Hallelujah. So he was talking to one of the prophet, one of Bekakhuluma his nabanye advisors. bamaprofetha. Hallelujah. Mi nga yi dyondza. 3 says, And Nathan said to the king, Go do all that is in your heart. For Go and do what is in your heart. Yes. Now, He's dwelling in a very beautiful house, Manje in a mansion. ihlala endlini enhle But he is worried about where he fellowship. Kambe i karhatekile hi laha So, a nga ta Nadala, fellowshipa do kona. what is in your heart. The problem, God will lay something in your heart. Xikwembu xi ta veka xin'wana xa nkoka endzeni And ka you mbilu ya don't do wena it. ende i nga swi endli. Ko hela lembe hi sungula rin'wana, mara ku na swilo leswi Xikwembu swa kahle xi nga swi veka mbilwini ka wena. Kuphela unyaka ungakenzi lutho kodwa kukhona okuhle uNkulunkulu akubekile enhliziyweni yakho. Qhubeka. For the Lord is with you. 4 says, That night the word of the Lord came to Nathan, saying, 5 Go and tell my servant David, Thus says the Lord, shall you build, thus says the Lord, shall you build me a house in which you to dwell? That's a question. 6 For I have not dwelt in a house since I brought the Israelites out of Egypt to this day, but have moved about with a tent for my dwelling. 7 In all the places where I have moved with all the Israelites, did I speak a word to any from the tribes of Israel, whom I commanded to be shepherds of my people Israel, asking, Why do you not build me a house of Hallelujah. cedar?" You see, these are the words of God. You speak as Lawa a i father. marito ya Xikwembu Not yi as a vulavula God. tanihi papa hayi tanihi Xikwembu. I ri ni suse vana va Israyele Uthi aGibhithe. ngisuse abantwana baka-Israyeli They never eGibhithe. built me a temple. Azange bangakhela ithempeli. I moved with them. Ngihambe nabo. I collapsed the walls of Jericho. Ngiwise iindonga zaseJeriko. But they never built me a church. Kodwa abazange bangakhela I was moving on tents. Bengihlala ngaphansi kwamatende. Hallelujah. From the book of Exodus, Ukusukela ku-Exodus they saw the power of God in the life of babona Moses. amandla kaNkulunkulu empilweni They kaMoses. crossed the river Jordan, Badlula ulwandle They crossed the seas. lwaseJordan. But they never built God a temple. Kodwa azange bakhele uNkulunkulu He gave them the ithempeli. beautiful houses. Wabanikeza izindlu ezinhle. He gave them a beautiful things. Wabanikeza izinto ezinhle. But they never speak about building. Kodwa azange bakhuluma So ngokwakhe. na Xikwembu xa hlamala ka So Davhida. uNkulunkulu uyamangala Ku ri wena Davhida swi ta ukuthi kanjhani? Davide kuza Hikuva kanjani? mina ni pfune vanhu vo tala. Ngoba mina ngisize Ni abantu katekise abaningi. vanhu vo tala. Ngibusise abantu Mara abaningi. ku na munhu a nga tshama a vulavula leswi Kodwa vulavulaka. akunamuntu Mina ni ti tiva ni tshama tendeni. Mina ngizazi Vona hi vona va tshamaka ka tiyindlu ta Bona bahlala kahle. ezindlweni ezikahle. Hallelujah. So a Xikwembu xi tsakela mbilu ya Davhida So uNkulunkulu ujabulele inhliziyo because he kaDavide. want to build the temple. Ngoba ufuna ukuthi akhe itempeli. Hallelujah. And then God says, And uNkulunkulu wathi I have someone nginomuntu that will build the temple. ozokwakhela itempeli. You shall not build my temple. Wena ngeke uze wakhe Hi itempeli mhaka ku halate ngati. ngoba wena uchithe igazi. And a ku ri Xikwembu lexi a xi rhume David ku ri a And dyiba ngati. uNkulunkulu wayethume uDavid ukuthi So, makachithe but igazi. it is in the heart of David Kodwa kusenhliziyweni to kaDavid build the temple. ukuthi akhe He itempeli. is not allowed to build the temple. Akavumelekanga But ukuthi it is akhe in his itempeli. heart Kodwa to build the kusenhliziyweni yakhe temple. ukuthi akhe itempeli. And God rejected him And from building the uNkulunkulu temple. uyamalela ukuthi akhe itempeli. Ku na nkarhi Kunesikhathi Xikwembu la xi uNkulunkulu rejectaka mali ya wena. arejecta imali yakho. U lava ku endla something. Ufuna ukwenza into ethize. Xikwembu xi ku e-e. uNkulunkulu athi cha. Wena yima wena. Wena yini? I have a specific people Nginomuntu othize that are going to build ozokwakha the temple, my temple. ozokwakha ithempeli U lakho. kuma ku loko ku wa hlengeletela mali ya ku Uthole ya ukuthi uma uthi uhlanganisa imali yokwakha ku pfuka mavabyi. kuvela ukugula. U ku wa hlengeletela Uma uthi uyahlanganisa ku pfuka swin'wanyana. kuvuka okunye. It is because God does not allow you to Ukuthi build. uNkulunkulu God akavumi ukuthi rejects wakhe. your money uNkulunkulu akayifuni imali yakho. because our God is able to reject. Ngoba uNkulunkulu akavumi ngoba uyakwazi Our God ukuthi is able to anga-reject. curse. Uyakwazi futhi ukuthi acalekise. Our God has a blessings and a curses. Futhi uNkulunkulu wethu unezibusiso nezicalekiso. Siku rin'wana Xikwembu xi yingisa xikhongelo xa Samuel. Ngelinye ilanga uNkulunkulu umamele umthandazo kaSamuel. So Jehovah fika ka Samuel a ku, Bese "Eh, uNkulunkulu athi kasi why wa ha khongelela Saul Why wena uthandaza seeing that I kuSaul? rejected him? Ngoba uyabona ukuthi sengimalile. The God who can accept, he can reject. uNkulunkulu okwazi ukwamukela uyakwazi futhi ukwala. Ku ni. vanhu lava Xikwembu xi nga va pfumelelaka Kunabantu uNkulunkulu angabavumela ku ri va huma kerekeni, ukuthi baphume not esontweni. because they like, Hayi ngoba but it's bethanda. because God has rejected Kodwa ngoba them. uNkulunkulu ubaleka. Has rejected Saul. Ngoba uwala A ku ya uSawuli. n'wi khongelela Wathi until nini? uyomthandazela kuze kube nini? I've selected someone, I've chosen someone. Ukhona umuntu esengimkhethile. And loko Samuel a fika Ene uSamuel in the house of Jesse, endlini kaJese. yi Bible ku sungule Eliab Baba lithi kucela a u-Eliya. sekeleka Samuel. Wasukuma He uSamuel. wanted to anoint him. Bekafuna ukuthi And God amgcobe. says, "I also rejected Wathi him." naye lo angimvumelanga. So the God is able to reject So us. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi ale noma God is asalele. able to reject our money. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi alele. Ku sala ku navela ku endla mara swi nga pfumeli. Ukhalela ukuthi ungenza Ku ri na yona mali mara yi nga pfumeli a ku tirhela Xikwembu a ka tempele. uNkulunkulu etempeleni. Because we build the temple by peace. Ngoba siyakha itempeli If our money does not have a peace, Loko mali ya God hina yi does nga not na kurhula, accept our Xikwembu money. a xi amukeli mali ya hina. Hallelujah. Hallelujah. There are people who want to build. Ku na vanhu Who want lava to nga le give. ku swi naveleni kumbe va swi rhandzaka ku va nga But aki. once God said, No, not Kambe this loko one," Xikwembu xo za xi ku hayi not loyiwani it is finished. swi hetisekile. Hallelujah. Hi nga qhuveka hi dyondza. 8. Mm. So now say this to my servant David. Thus says the Lord of hosts, I took you from the pasture, from following the sheep, to be prince over my people Israel. Hallelujah. Yi ri ni ku teke mananga ni ku endla munhu. Uthi ngikuthathe eligwadule ngakwenza umuntu. Wena ku fika Davida Wena mawufika David a wu ri mananga, a wu nga mbalanga kahle, bawungagqokanga kahle. A wu nuhwa mananga. Bewunuka But I igwadule. made you a king. Kodwa ngikwenze ukuthi ube yinkosi. 9. And I was with you wherever you went. A ni ri na wena loko u famba u submita ti-CV. I was with you. Benginawe konke lapho uhambisa ama-CV wakho. Na noma va rejecta ko ma-CV ya Noma wena, mara a ni ri na wena. ama-CV wakho kodwa benginawe. And I have cut off all your enemies from before you. Ene hi me ni nga tsemelela valala va wehe. Futhi yimi engiye ngakhatha ama-enemies wakho. Some of you loko mi suka aPolokwane, Abanye benu mi suka basuka Natal, ePolokwane, nisuke Natal. ku na swikhafutini a va mi tamelise swo va ku ta vona hi Kuney'khafutini bebakuphathise zona bathi But the Lord, Kodwa uNkulunkulu he started to cut them. waqala wakhatha. And I will make you a great name like that of the great men of the earth. Se ni ku endla munhu, ni ku endla u duma u tiveka, but it's me, it is not you. And 10 says, And I will appoint a place for my people Israel, and will plant them that they may dwell in a place. Now I will appoint what? A place. Yes. Like a fertile field. And ngizokwenzela indawo efana ne-fertile. This place Le ndawo le was chosen by God, ikhethwe nguNkulunkulu. Not by me, Hhayi ngami, but by God. Kodwa uNkulunkulu. And he chose the people, you, And wakhetha to dwell here, to abantu worship here. ukuthi nihlale la, nizokhonza la. Hallelujah. Ni loko ku nga ri hinkwenu, mara ku na vanhu lava xi nga va vitenela la. Noma kungasiyini nonke kodwa kunabantu ababizele kule ndawo. That they may dwell in a place of their own and be moved no more. Leswaku va ta tshama ka ndhawu ya voho hi xivona. What you do if you are in your own place? You build. Uyenzani uma uhlezi endaweni yakho? Uyakwakha. Therefore you relax Futhi because you are in your own place. Yikuyile ndaweni ya If wena. you build your own Loko place, i aka ndhawu ya if you wena. are in your own place Loko i ri ka ndhawu and ya you wena. build on your own Ene place, i aka endzeni ka ndhawu ya wena. you don't feel that you are losing. A wu nge twi onge i wa lahlekeriwa. Hallelujah. Hina van'wana na masofa, loko u xava masofa a wu zanga u ti byela ku ri wa lahlekeriwa because you are doing your own thing. Uma uthenga amasofa awuzange wathi ngiyalahlekelwa ngoba uyenza okufunwa nguwe. Mara loko no fika akhixini ra wena u teka micro oven, u ta twa u lahlekeriwa because I don't belong there. Ngoba uma ngifika ngithi ngizothatha Any little thing uzozwa ngathi that you uyalahlekelwa lose, ngoba that goes out. you feel that you are losing. Noma yini ephumayo uyazi ukuthi uyalahlekelwa. But everything that you buy Kodwa konke for your own, okuthengayo uthengela you don't wena. feel like you are losing Awuzwi ngathi because uyalahlekelwa it is yours. ngoba kungokwakho. Hallelujah. You going? And wicked men shall afflict them no more as formerly. Eh? What? Wicked men Eh. shall afflict them no more. Ah, labo biha a va nga ha ta mi xanisa. Ababi, There's a angeke time, baphinde there's a season banihluphe. where the enemies shall afflict you, but there will come a season where you shall have a rest. Kunesikhathi la bazokuhlupha khona kodwa kunesikhathi la uzoba nokuphumula. 11 says, "And as from the time that I appointed judges over my people Israel, and I will cause you to rest from all your enemies, also the Lord declares to you that he will make for you a house." The Lord will make him House. a house. UNkulunkulu uzobenzela indlu. 12. And that prophecy come to me, will make me a house. Leso siprofetho siza kimi uzongenzela May indlu. he make you a house. UNkulunkulu makakwenzele indlu. And not in the same time. Hayi ngesikhathi esisodwa. Kuzoqala wena. Kutasungula wena. Ukuthi nathi size sizothatha ama-measurement. Na hina yi ta kota ku ta hi ta teka ti-measurements. Sithatha ama-drawing angithi. Hi teka ti-drawing. So we cannot build at the same time. So a yi nge fani. But you must understand that everything, it goes by order, Kambe by twisisa ku season. ri hinkwaswo swi famba hi order. 12. And when your days are fulfilled and you sleep with your fathers, I will set up after you your offspring who shall be born to you, and I will establish his kingdom. 13. You shall build a house for my name and my presence, and I will establish the throne of his kingdom forever. 14. I will be his father, and he shall be my son. Because why he shall be his son and God be his father? Because he's going to build the temple. Ngoba uzokwakha itempeli. Because a foreigner does not build the temple. Ngoba umuntu oza ngokuhamba akalakhi The itempeli. slave does not build the temple. Islave asikwazi So ukwakha God has to itempeli. make Solomon a son so that he may build the temple. So uNkulunkulu wenze uSolomon umntwana ukuthi akhe itempeli. Ngicela oyi-one asivulele ku Haggai chapter Ngikombela 1. un'we a yi pfulela ka Haggai chapter 1 verse Nga 2. qhubeka mi dyondza loko loyi n'wanyana hi pfula hi ku Haggai va ta hlupheka lava khoma mabibele straight. So n'wi pfala ni mu dyondza. Okay. When he commits iniquity, I will chasten him with the rod of men and with the stripes of the sons of men. 15. But my mercy and loving kindness shall not depart from him, Hallelujah. as I took them from Saul, whom I took away from before you. Hallelujah. Now bazalwane, I want to present this to you. Ngifuna ukuthi ngethule lokhu kini. When you build the temple, Mawakha itempeli, the grace of God does not depart from you. Igrace kaNkulunkulu It will ayisuki. move from you to your children, Izosuka to your kuwe iyohlela grandchildren, kubantwana to your bakho nabazukulu grand-grandchildren. nabazukulu babazukulu bakho. Hallelujah. Hallelujah. God says, "I will give them a place, UNkulunkulu uthi ngizobanikeza indawo. and therefore they shall build me a house." And futhi bazongakhela indlu. And he shall be my son. And loyo I shall uzoba be his father. And loyo uzoba indodana yami mina So ngizoba Solomon, So uSolomon which means peace. esho ukuthula. God said to David, "You don't have a peace David with awunakurhula. people. So I need someone with peace." So ni lava un'wana loyi a nga ta So va na it's the kurhula. one who's going to build my So temple. loyi a nga na kurhula hi yena a nga ta aka And I tempele shall ra be a mina. father to him. Ene ni ta va papa And eka he shall be a yena. son to me. Ene i ta va n'wana eka mina. And if he commit a sin, Ene loko a ta endla xidyoho I shall forgive him. ni ta n'wi rivalela. And the Bible says, Ene bibele yi ku after Solomon has built the temple, endzhaku ku Solomon a ake tempele when he prayed, loko a khongela the Lord visited him Xikwembu ive xi n'wi and vhakela said to him, ivi xi ku ka "What yena is it that you want?" i yini leswi i swi navelaka. Hallelujah. I prophesy Na profeta that you may have a visitation. ku ri i va na ku vhakacheliwa. Bazalwane, Bazalwane, here is the land that God has given to us. Leyi Xikwembu xi nga hi nyika yona. It is not just a land, A yi land nje, it is an opportunity kambe i opportunity that when you build, ya ku loko i the aka, grace of God etintswalo ta will Xikwembu never depart a from ti you. nga suki ehenhla ka wena. It is an opportunity I opportunity that when you build, ya ku loko i aka, not only the grace of God, a yi ntsena but tintswalo ta God will Xikwembu, give you a rest. kambe Xikwembu xi ta ku nyika ku rhula. Hallelujah. There's a lot of things that you are paying. Swi tele leswi i nga le ku swi hakeleni. Swin'wanyana loko ku wa tshama u langutisa swi pfuni Okunye nchumu. mawuhlezi uthi uyakubheka, uyabona ukuthi akusizi God lutho. must give you a rest. UNkulunkulu makakunikeze. There are things that you are buying, Ku na swilo leswi nga le ku swi but xaveni, when you sit down and look at them, kambe loko i tshama hansi i swi langutisa, sometimes you see them as useless. nkarhi wun'wanyana i swi vona swi nga pfuni We nchumu. need a rest from the Lord. Swi fanele hi Let us use this hi fanele opportunity hi kuma ku rhula ka to Xikwembu. become the children of A hi God. tirhiseni a nkarhi lowu wa ku We hi are va vana not va becoming Xikwembu. the children of God by building, A hi vi vana va Xikwembu but hi we ku aka. become the children of God Kambe hi va vana va by Xikwembu accepting Lord Jesus as our Lord and Savior. Because the Bible says in the book of John 1 verse 12, as many as received him, they were given a power to become the sons. Ku ri va va vana va yena. So the sons built the temple. So vana va aka tempeli. Hallelujah. Hallelujah. The book of Genesis, Buku ra Genesis, Jacob Jacob one day was sleeping siku rin'wanyana a tlele and he had a big dreams ivi a where he va na was dreaming the angels a lorha going up and down. ti hansi na le When he woke up, loko a he said, "I didn't know a ku a ni nga swi that tivi this place ku is ri a ndhawu leyi an awesome place. I ndhawu ya kahle. It's a house of God. I ndhawu ya Xikwembu. When I go Loko ni and famba, come back, loko ni vuya, I'll give my 10% ni ta nyikela vukhomi bya in mina everything eka hinkwaswo that the Lord will give it leswi to me. Xikwembu xi ni And nyikaka. I will build Ni the ta temple." aka tempele. Hallelujah. Hallelujah. The Lord said to me, Xikwembu xi ku ka mina, "Tell them to build va byeli ku ri va aka my temple tempele ra mina so that I will bless them." ku ri ni ta kota ku va katekisa. Tell them to build Va byeli ku ri va aka my temple tempele so that I will bless them. ku ri ni ta kota ku va katekisa. Hallelujah. Hallelujah. Wa vona bazalwane, ku ni vanhu va nga na amali but they don't have a vision. Kukhona abantu abanemali kodwa abanayo ivision. Kuba nabantu abane-vision but they don't have a money. Kuna vanhu lava nga na a vision but a va na mali. If you don't have a money, you have a vision. Loko i nga ri na mali, i na vision. But once you have a money, Kambe You once lose i ri the na vision. mali, i lahlekeriwa hi vision. Before you work, Before i tirha, loko u nga se tirha ne, ma u nga ta sebenzi, ku na swilo ngo u nga swi endla kunezinto bowucabanga ukuthi ungazenza, mara wu kumi ntirho, kodwa uthole ku ya umsebenzi nghenelela swin'wanyana. bese kungena okunye. The time you were not working, Isikhathi you have a good bongasebenzi plans. bowunamaplani akahle, But once you start to work, kodwa once uqala ukusebenza, everything that you used to think about, noma yini bowucabanga ngayo a wa ha swi endli. awusakwenzi. You are no longer having a peace. Awusenako ukuthula. U twa mali leyi ri yitsongo mara ku ni nkarhi a wu nga yi kumi Imali leyo leyitsongo, yincane, kodwa ngalesi mara sikhathi miehleketo wa yi ri kahle, you had a kodwa peace. yakho beyikahle, bowunokuthula. A sweswi se wa tirha, Manje u usuyasebenza, lava more ufuna okuningi, and a wu lavi nchumu xi huma. And awufuni lutho iphume. Swi yala loko ni nga teka R100 ni n'wi nyiketa, ni ku famba ya nyiketa Phindi, before a ya fika ka Phindi, a R100 se yi na swilo swa swinyingi ngopfu. Before And ya yena yi ya ka Phindile. And asiya yakho yakuphindile. Halleluya. Tikereke tin'wana loko va ya kerekeni va sungula hi ku ya makuleni va kombela cinci leswaku loko va fika va ta nyikela hi ma R20, ma Abanye R10. abantu before baya enkonzweni baqala But you never had that in mind before you were working. Kodwa awukaze wacabanga kanjalo before uqala You ukusebenza. never think about those Indians, Awuzange Somalians. wabacabanga, my friend, ukuthi uthathe Mara sweswi loko swi kuma R100 swi ku byela ku ya kombela cinci swa ku va nyikela hinkwayo. Uyocela i-change ngoba uzonikela ngayonke. Mara hinkwalo u nyikelaka hi yona a wu nga ri na yona. Ngoba before unikela ngayo bongenayo. Amen. Swi ya hambi hi vafundhisi lava ku tiva ku dyondzisa hi ku nyikela, loko ka sungule yehe a nyikela, u ta vona khipa a R20, mara lava vanhu va khipa ma R50. Nabo abafundisi abafundisa ngokunikela, mawuthi makanikela uzocela ngokhipha i-R20. U lava hina hi swi endlisa njhani? Ufuna thina senze kanjani? Leswi hlulaka wena. Lokho. U lava hina hi swi endla? Ufuna thina sikwenze? You don't tithe, Awutithe, but you want people to tithe for you. ufuna abantu ukuthi batithe. You don't give, Awunikele, but you want people to give it to you. kodwa ufuna abantu ukuthi bakunikeze. Do unto others what you will want them to do unto you. Yenza lokhu banye ngalokho ofuna ukuthi kwenziwe kuwe. Tikereke tin'wana loko va vulavula hi ma-fundraising, hi timali, vanhu u tlhela va kuma va xukuvanya. Abantu kwezinye iy'nkonzo bakhulunywe nge-fundraising, uthole ukuthi baze babe babancane. That is why sometimes Yingakho ngesinye isikhathi loko ni twa va vala mali, va va hi khipheni ma-500. Manje uzoba bakhipha imali, bathi sikhiphela ama-500. Wa hi fanele hi khipha mali ya ku ringana ku ve Xikwembu a xi hi katekisa? Wakumele sikhiphe imali elinganayo, kodwa uNkulunkulu akasibusisanga ngokufana, sure. A ni ri wena ku khongela, u khongela swa ku Xikwembu xi ku nyika increase. Wena ngisho Loko se xi ku nyikile. ukuthi uthole increase. U lava hi nyikela ku fana, mara xi hi katekisanga ku fana. Ufuna ukuthi sinikele ngokufana, kodwa akasinikezanga ngokufana. More given, more needed, more required. Ukunikela kuningi kusho ukuthi kunesidingo esikhulu. Hallelujah, bazalwane. Bazalwane. I prayed Ngithandazile. and God said, And uNkulunkulu "Let them build." uthi mabakhe. Mavona sweswi. Yabona manje. Ale a ni ta vulavula hi timovha leti nga laha handle. Bengizokhuluma ngale moto ezingaphandle. Ni ta vulavula hi mhaka isiwena. Ngizokhuluma ngomama uSwele. Hinkwayo ka movha va kuma switangu, a hi swona? I ta kuma switangu ne loko u nghena ka movha ya munhu wa xisati. Mawungena Ukuma emotweni mabheke, womfazi uthole u kuma amabheke. tintangu. Uthole iy'ncathulo. Ene kaya i ni tintangu. Ene ekhaya uney'ncathulo. La a timovha ta voho La, i tikhompyuta hinkwato. A kaya i na khompyuta. Loko a fika kaya, matshan'wini ya ku ve na huma nghena ndlwini, i ta spenda nkarhi amovheni. Ku na music, ku na everything, u ta kuma ni makhekhe kona. Bothola namakhekhe laphaya. Of which is good. Life is good, angithi bazalwane? So let it be even in the church. Makube kanjalo nasenkonzweni. A siku rin'wanyana va fika va paka movha, a katsi la yi nghena, yi fika yiva a nyama liya kambeni a biltong amovheni. Ku na nyama amovheni ya vona. Haleluya! Ku na nyama movheni, ku na nyama kaya khixini, mara laha a ku na nchumu. Amen. Endla ku ri swilo swi ve na balance. Yenza ukuthi izinto zibe nebalance. U ku loko tekerekeni u siya nyama amovheni. Ushiya inyama emotweni. Ni loko u nghena laha, u kuma ku ri ku na nyama futhi. Noma ungena Na le kaya nyama yi kona, hi leswi u nga ta ve u ri wealthy hi swoho. Yiloko uzobe u-rich ngakho. Halleluya! You have a land. Ku ni vanhu lava va nga le xikolweni, va sontelaka xikolweni. Kunabantu abakhonza esontweni. They have a vision Bane-vision ku loko no va na ndhawu ya ku fana na leyi, ukuthi engathi bangaba nendawo a hi ta ya ka khishi. Besizokwakha ikhishi. A hi ta ya ka a ndhawu ya ku loko la ku khoma ti-meeting hi tshama kona. Besizokwakha indawo noma masifuna ukuphatha ama-meeting sihlale khona. A hi ta ya ka a guest house. Besizokwakha i-guest house. A hi ta ya ka ndhawu ya vana va Sunday school. Besizokwakha indawo yabantwana be-Sunday school. You have a land, but you don't have that mind. Une-land kodwa awunawo umcabango. Mara lwa khongelela ka xikolweni Kodwa lo othandaza ni esikolweni, lwa khongelela ka garage, lo othandaza he has that mind. Kunalowo mcabango. Why you don't have that mind that was in David? Wawungenawo lo mcabango. So David loko a etlela, uDavid makalele, sa bula na advisor ya yena. Akhuluma ne-advisor yakhe. Again, prophet. Ethi mprofetha. Mina ngitshama kahle. Mina ngihlala I have kahle. a beautiful house. Mina indlu yakahle. Loko u nghena la Mawungena ngitshamaka kona, la kuhlala khona, u nghena hi ID. Ungena ne-ID. Mara ni khongela ka kona no va tendeni. Mara ngithandaza ngathi ngisethendele. Se Jehovha ku va khale ni katekisa vanhu. So Jehova wathi dala Mara ngqondo leyi u nga na yona wena, David. Kodwa umcabango wenawo David, Abantu va nga na yona. Abantu abanayo. Wena ke. What is it that is in your mind? Wena i yini leswi nga le miehleketweni wa wena? Okay, you don't have a house. A wu na yindlu. You are working. Wa tirha. Okay, you are not working. Okay, a wu tirhi. But you are so fresh. Mara u fresh. Leswaku loko wo byela munhu ku ra ntirho, Ukuthi ma ungatsheli umuntu ukuthi va angisebenzi, nga ku kaneta. Bangala. You are so beautiful. Umuhle. You are not sick. Awuguli. You are fresh. Ufresh. I ri Jehovha ka David. UJehova uthi Ni kuDavide lava va nga vona mahlori. nalaba ababone They never thought about building the temple. Azange bacabanga ukuthi bakwakhe ithempeli. Bazalwane, here Bazalwane, la hi na vana va hina la. sinabantwana bethu. A ha ringani. Asisayeneli la. Hallelujah. Beside on that. Ngaphandle Siku kulokho, rin'wana ni ri ku ngelinye chumayeleni. ilanga bengishumayela, Mhaka un'wana u tshika xin'wana xi yena xi le ku tani wisa. Omunye umntwana waye- Neli vana van'wana va tshiketa va gijimela la. Wazofuna ukungiwisa. Vana va fanele va ri ka ndhawu ya vona. Abantwana kwamele bahlale endaweni yabo. So that we might communicate, we might deal well with the word of God. Ukuthi sikwazi ukuthi sizwe kahle izwi likaNkulunkulu. We have a land. Sine-land. Why don't we use our land? Kungani singayisebenzisi? Why don't we build? Kungani singakhi na? So that God may bless us. Ku ri Xikwembu xi ta kota ku hi katekisa. So that God may visit us. Ku ri Xikwembu xi ta kota ku hi vhakachela. When he visited Solomon, Loko a vhakachele Solomoni, hambileswi a nga ti khomanga kahle, mara Xikwembu xi n'wi endzerile. Kahle, kodwa We u ti khome kahle ku tlula Solomon. Wena uziphethe kahle ukudlula uSolomon. A ku na nation laha Solomon a nga na nsati kona. Akuna nation la uSolomon bekangenamfazi. A tele va makhwape, mara Xikwembu xi n'wi endzela. Bekagcwele ngabemakhwapheni, kodwa uNkulunkulu wamenzela. Hallelujah. Hallelujah. And God asked him, "What is it that I can do with you?" UNkulunkulu wabuza ukuthi yini engakwenzela yona. Ni lava ku ta khongela sweswi. Ngifuna ukuthi ngithandaze. Mara la ku khongela ni vanhu Ngifuna ukuthandaza nabantu lava ngo, "I want to build the temple." laba abathi ngifuna ukuthi ngakhe ithempeli. And don't blame yourself And ungaziblame if you don't have that heart. makuwukuthi awunayo leyo nhliziyo. That heart Leyo is nhliziyo very expensive. iyadura. Not everyone Akusiwo wonke umuntu who wish to build ofisa ukuthi and get the angakhe, opportunity to build. Bese athola indawo noma David ilontuza nokuthi was a man angakhe. After God's own heart, Ngoba uDavid bokuwumuntu but was not allowed to build. Kodwa bekangavumelekanga ukuthi akhe. Swi nga endleka u ri David, Ngenzeka na Xikwembu xi nga pfumeli ku ri xi uNkulunkulu akela. angavumi ukuthi umakhele. Mara loyi a ngo me Xikwembu, Kodwa lo othi mina umoya wami uyavuma. Moya wa mina wa I pfumela. want to build the Ni lava temple of ku God. aka a tempele la I want Xikwembu. you to raise your hand Ni lava ku ri i tlakusa voko ra wena. and then I will pray. Ni ta khongela na wena. So this is steady. I ta va se Those who are saying lava va ngo we want to build, hi lava ku want to aka build, wants to start by a Sunday school. Hi lava ku sungula.